Мон колӟо, мон колӟо, песятайлэсь мон пегӟи. Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиысь нырысетӥ классын удмурт кылъя урок мынэ. Дышетӥсьсылэн Светлана Ильиналэн син азяз 27 пиналъёс пуко. Нош огъя гимназиын куинь нырысетӥ классъёс, нош со 69 покчиос. Кылем арын ми кутӥмы 69 нылпи, малы ке шуоно, туала СанПиНъёслэн куронъёссэс эскерыса, котькуд классэ трос нылпи люкам уг лу, о ведь. Соин ик одӥг классын вал 20 адями, 22, но мынам тани классам 27 адями, малы ке шуоно, та класс бадӟымгес. Соин ик тросгес нылпи но басьтыны луэ. Нош туэ ми чакласькомы 75 нылпи басьтыны, малы ке шуоно, кабинетъёсмы бадӟымесьгес луозы, и соин ик котькуд классэ 25 нылпи басьтыны быгатӥськом. Кутоно 75 нылпи пӧлысь ӝынызлэсь тросэз гимназилэн бурд улаз ик ужась кык нылпи садъёсысь пиналъёс. Соос дышетсконэ череттэк выжо. Южтолэзь пумын ини анай-атайёссылэн куриськонъёссыя тодмо луоз, кӧня пиналъёс нылпи садысь вуозы. Кылем интыосы гимназие заявление кутон 1-тӥ оштолэзе 9 часын ӵукна кутскоз. Со понна ньыль амалъёс вань: кун услугаос портал, дышетсконние лыктыса, курьер пыр но электрон почтая. Ньыль журнал нуиське нырысь, кытын пусйиське котькуд амалъя радлыкез. Кытын пусйиське, кыӵе вакытэ, кыӵе дыре, кыӵе секундэ, секундлэн миляез чаклаське, вуиз куриськон. Собере со вань журналъёс синхронизироваться карисько, одӥг журналэ пыртӥсько вань данныйёс дыръя. Но тодыны кулэ на, котькуд дышетсконниын вань нырысетӥ классэ череттэк шедисьёс. Вераны луоз сузэр вынъёс сярысь. Туэ со пумысен катрадлыке пичиак воштонъёс пыртэмын. Особенно про братьев и сестёр, тех, которые уже учатся в школе. В этом году есть небольшое новшество. Прописано, что имеют на это право не только полнородные братья и сёстры, но и неполнородные. Это значит, один хотя бы родитель родной. Озьы бере, Кузебай Герд нимо гимназие шедьыны быгатӥсь нылпиос сокем трос уг луо ини. Кылем арын, кылсярысь, 69 нылпи пӧлысь 29-сэ гинэ гожтӥськон черодъя кутӥзы. Нош гимназие шедьыны мылкыд карисьёс туж трос луо. Озьы бере, арысь аре куриськон кутон кутскем бере ог 5 минут ӵоже буш интыос уг луо ини. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».